Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Palabra di Dios ta bisa den e buki di Ezekiel kapítulo 36 versíkulo 26, Lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Mi kier a invitá bo pa sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Señor mi Dios, mirando ku e mundu aki ta birando malu dia pa dia, mi ta bini serka bo na e momentunan aki pa supliká bo pa bo krea den mi un kurason nobo i pa bo pone un spiritu nobo den mi. Mi ta pidi Señor manera e Palabra di Dios ta bisa den Ezekiel 36, 26, Lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. O Tata Santu, duna mi un kurason nobo den e aña nobo aki. Duna mi un kurason nobo ku ta kapas pa stima i pordoná, un kurason fiel, un kurason ku no tin miedu pa hasi Dios su boluntat, un kurason nobo ku ta kana konforme e kurason di Dios. O mi Dios dushi, mi ta roga bo pa por fabor pone un spiritu nobo den mi, pa mi no hasi nada segun mi mes karni, pero segun e spiritu santu di Dios. Pone den mi un spiritu nobo di orashon. Pone den mi un spiritu nobo pa bai iglesia. Pone den mi un spiritu nobo pa studia bo Beibel. Pone den mi un spiritu boluntario pa kompartí Dios su Palabra ku otronan. Danki, mi Dios, ku abo lo duna mi un kurason nobo i un spiritu nobo. Pa medio di fe lo mi kuminsá e aña nobo aki diferente, i den e aña nobo aki lo mi tin un kurason nobo i un spiritu nobo manera e Palabra di Dios a bisa mi. Alabá sea Señor! Danki Señor pa un aña nobo i un kurason nobo. Danki mi Dios pasobra den e aña nobo aki lo mi tin un spiritu nobo tambe. Mi ta pidi tur esaki den e nòmber di Hesus. Amen. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.